Нахана тӀехь хьукманаш дан ца гӀерташ, нахана бехказло юй яций бохуш, и царна хӀара ялсамани, важа жоьжахати бохуш, нахана билеташ декъа ца гӀерташ, цул а волий дерг, нахана и даӀват даржош, цу тӀехь къахьегахьарий, нахана и билгалдеш, цу тӀехь къахьегахьарий, и дара-кх царна волий дерг боху. Ванах, и до хьенех, кафир вуй ваций бохуш дерг и кегочул а, и хьенех лаххара барам галваьлла вуй гуш ма дай хьуна тӀаккха. И кафир вуй ваций хьо вийца гӀерташ валахь, шеко йоцуш галваьлларг ву-кх иза. ТӀаккха и галваьлларг валахь, и нисван хьажахь хьо. И кхетаван хьажахь хьо. Цуьнан довзийта ахь Делан аяташ, пайхамаран хьадисаш, Ӏелимнехан дешнаш. Массо а агӀор дийца ахь цаьрга. ХӀара вай аьлча-м ма олу: хьаьжна гӀуллакх ца хуьлу, ла ца дугӀу, тӀе ца лоцу. И кхетар волуш вац, эрна ду цаьрга дийцича. Ванах, эрна ду цаьрга дийцича, и кхетар волуш вац бохуш, хьо Делалле тӀе кхийдаш ма ву. И хӀун ду? И пайхамаран хьадисехь хьарам бина болу болх ма бара иза. Мел гӀо хьо кафир волуш валийта кхерам болуш болу болх ма бу иза, хӀинца ахь буьйцург. Ахь муха ду, муха кхета хьо Делалле тӀе? Хьуна юха а и нислур волуш ву вац. Хьуна юха а и кхетар волуш ву вац. Ахь муха бо и сацам, хьенех кхетар волуш вац, цуьнга дийцича эрна ду? Ахь муха бо и сацам? Муха бо ахь иза? Мичара хиъна хьуна иза? И кхетар волуш ваций, я и кхетар волуш ву? Ловхьул-Махьфуз чу хьаьжна хьо? Я Делал ду хьоьгахь и хаа? Я Жабраил-малайко дийцина хьоьга? Мичара даьлла хьуна иза? И дерриге а дац. Дацахь, хьо Делалле тӀе кхийдаш-м ву. Хьо Делалле дӀакхийдаш ву, хьан болх кхераме бу. Дийцина, дукха дийцина. Мел дийцина ахь? Маса бӀе шарахь дийцина ахь? ХӀун 100 шо? Дика ду тӀаккха. Маса 10 шо дӀадаьлла хьан? ХӀун 10 шо? Маса шо дӀадаьлла хьан? ХӀун шо? Маса буттахь дийцина ахь? ХӀун беттанаш, хӀун кӀирнаш дуьйцу ахь? ХӀун денош дуьйцу ахь? ХӀун сахьташ а цхьаьна дуьйцу ахь? Цкъа а цхьанхьа ца хууш, ког тасабелла, къамелехь дийцина. Дика ду, кхин сов дийцинарш а хуьлу, беттанашкахь дийцинарш а хуьлу, масала. Шаре, шина шаре, масала, дийцина ша бохуш берш а нисбала а там бу. Я кхин и шераш жима сов дерш а хир бу, цхьа кӀеззиг бен ца хилахь. Амма тӀаккха ахь бина болу сацам дукха хьалхе ма бу. Инзаре дукха хьалхе ма бу ахь бина болу тӀаккха и сацам. ХӀунда аьлча Нухь-пайхамар 950 шарахь нахана дийца а дийцина, тӀаккха элира: «ХӀорш кхеташ бац». А цо дийца а муха дийцира? Дийнахь а, буса, къайлах а, къулах, хезехь а, массо а агӀора. Оццул доӀуш са а доцуш дийцина волу Нухь-пайхамар мел хан чохь? 950 шарахь. ТӀаккха хӀара нах, я АллахӀ, кхеташ бац. ТӀаккха элира-кх, тӀаккха бира-кх и сацам Нухь-пайхамар. А ахьа 950 шо-м вай дуьйцур дац, 950 бутт я кӀира вай дуьйцур дац. 950 де мукъане даьккхиний ахь и нахана дуьйцуш. И кхетар вац, и цуьнга дийцича эрна ду бохуш волчу стаге дуьйцуша, 950 де мукъане даханий хьан дӀа? Шо, бутт, кӀира ца дуьйцу вай. 950 сахьтехь мукъане дийциний ахь? Ца дийцина, иза я важа а ца дийцина. ТӀаккха ахь хӀун дуьйцу? Ахь муха бо и сацам? И кхетар волуш вац, и эрна ду цуьнга дийцича, цо тӀе ца лоцу, цуьнан чекх ца долу. Ахь муха дуьйцу иза? Ахь муха бо и сацам? Мича тӀера бо ахь и сацам? Ца бо ахь и сацам Делан динехь хьайна цхьа а бакъо йолуш-м. Делан динехь хьайна дало цхьа а масал долуш-м пайхамаршкара, элчанашкара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьайгара бо-кх ахь хьайн дегӀан лаамаца и сацам. Амма волий дерг хӀун дара цу тайпа болчу нахана? И шайн и энерги юй, и нахана такфирш деш, нахана хьукманаш тӀедохкуш йойуш йолу энерги яц, и энерги цуьлла а нахана и дин довзуьйтуш, нахана цу динах дерг билгалдоккхуш яйъинехьара и энерги, и яра-кх царна цуьллий, и дара-кх царна цуьллий воли дерг, боху. Хьенех кафир гуш вуй хьуна, масала? Хьуна и вуй, ваций аьлла хетарш хьахийра вай, иза ца дуьйцу вай, гуш ву-кх хьуна и кафир. Валлахь, ахь буцалла буй цунах? Кафир ву иза алий, ахь кофе мала а ца воьдуш, цуьллий ахь буцалла буй цунах, кафир валахь? Хьо мел хьаьжна и буцалла бо, мел хьегна ахь цуьнца къа, мелхо а. И ширкаш деш, цу ширканга нах кхойкхуш болу нах, масала, вайна дуьхьал бешчул белхаш, и царна дуьхьал беш а ца карадо-кх хьуна. ТӀаккха кхидӀа дерг хӀунда дуьйцур ду? Вай, масала, ширкаш деш дац, лаххара барам а. Дерриге вай бехке деш дерг а, или дукхах болчу Ӏелам наха ю бохуш йолу бехказло вай ю аьллера аьлла бехке деш ду вай. Дика ду. Ширкаш деш ма дац вай, я ширканга нах кхойкхуш ма дац вай. ТӀаккха вай я дитина, и вай галдойла далахь а, вайл а галбевлла бац тӀаккха и ширкаш деш берш, и ширканга нах кхойкхуш берш. И белхаш вайна дуьхьал ца беш, вайна дуьхьал ца кечъеш видеош, йозанаш, Telegram, ВКонтакте, кхийолу гуламаша, группанша вайна дуьхьал ца еш. ХӀунда ца йо уьш цкъа мукъана и ширкаш деш, и ширканашка нах кхойкхуш болчу нахана дуьхьал? Бала а бац цу агӀор дӀахьажа. Цига цкъа комментарий язо а ур-атталла. Кхин сов дерг дуьйцур дацара, бала а бац. ТӀаккха хӀун нийсо езар? Я хӀун бакъо эшар ду иза? Муьлхачу хӀуманна сагатдар, хӀун динан сагатдар ду иза тӀаккха? Цундела гӀуллакх жима тидаме ойла ян дезаш, само ян дезаш ду.